Братислава ақалақь аҿы имҩаԥысуа жәларбжьаратәи атурист цәыргақәҵа Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата сынтәа ҩынтәуп аҽаланархәуеижьҭеи. Иҳәатәуп сынтәа аԥсуа павилион ашәага-зага ҵыԥх аасҭа ишеиҳаз. Аҭааҩцәа ҳпавилион ашҟа акыр азҿлымҳара аадырԥшит. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, узыргәырӷьаша акы акәны иҟан сынтәатәи аҭааҩцәа реиҳараҩык хықәкыла ҳпавилион ахь иахьааиуаз. Исҭахуп иазгәасҭарц, даараӡа ибзиан ҳашыдыркылаз уатәи Словакиа, уатәи ахаҭарнакцәа. Ари даараӡа аинтерес ду аҵаҵаны игәарҭон Аԥснытәи уахь Словакиа иаҳгаз аалыҵқәа, аџьыка шәҭахума, аџьынџьыхә, еиуеиԥшым ашәырқалмыжьқәа, иара убасгьы егьырҭгьы. Даараӡа аинтерес аҵан ҳалацәажәозар, иара убасгьы аалыҵоума иара Аԥсны аҳәынҭқарра аазырԥшуа, икьыԥхьу аинформациа. Икьыԥхьу аинформациа ҳара инарҭбааны еиҭаҳгоит иара уатәи абызшәа, иара иаҳҳәап, иарбанзаалак аҳәынҭқарра ҳазҭаауа, убри азыҳәан иазҳархиоит дара рыбызшәала икьыԥхьу аинформациа Аԥсны аҳәынҭқарра иазку. Атуризм аганахьалоума, ақыҭанхамҩа уҳәа, убас егьырҭгьы. Словакиатәи атуроператорцәеи атурист маҵзурақәеи рхаҭарнакцәа иазгәарҭон Европаа рзы атуризм аганахьала Аԥсны аинтерес шаҵоу. Ирымбац аекзотикатә иҭҵаам ҳәынҭқаррак ирзаҩызоуп. Иҳәатәуп, ҵыԥхтәи ацәыргақәҵа ашьҭахь Шәача иаҭааз Европатәи атуристцәа рахьтә аныҟәаратә турқәа аахәаны Аԥсныҟа иааиуаз рхыԥхьаӡара шмаҷмыз. Ацәыргақәҵаҿы агәаҳәара аарԥшын Словакиазы авиза аԥыхзарц. Словакиатәи атуроператорцәа зыӡбахә раҳахьоу ҳтәыла хаҭала иаҭааны ирбаразы аӡыргаратә турқәа рзеиҿкаазарц ажәалагалақәа ҟарҵеит. Аԥсуа павилион хаҭала иаҭааит Братислава ахәаахәҭра ааглыхратә палата аиҳабы Питер Михок, Словакиа иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Федотов, Урыстәыла ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнак Екатерина Беликова ҳәа атуроператорцәеи атурмаҵзурақәеи рхаҭарнакцәа аӡәырҩы. Имҩаԥысит ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара иҟоу аимадара арҭбааразы аиҩызаратә ҟазшьа змаз аицәажәарақәа. И в этот раз нас порадовало то, что нас уже рассматривали как полноценное государство, при этом очень мало задавали вопросов, самостоятельная республика, независима она или нет. То есть отвечать на подобные вопросы уже не приходилось и рассказывать о том, что это независимая республика, да, о истории, культуре, потому что очень многие в советский период посещали нашу республику и уже были знакомы с историей, с бытом Абхазии. Иазгәаҭатәуп Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аганахьала ишыҟаз аҽазышәарақәа ҳҳәынҭқарра ари ацәыргақәҵа аламырхәразы, ҳпавилион ақәгаразы. Аха иагьа ус иҟазаргьы рыгәҭакы рзынамыгӡеит. Абраҟа иҳәатәуп ацәыргақәҵа ашьҭахь афеисбук адаҟьақәа рҿы Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ацәыргақәҵа иазкны асаит аҿы аинформациа анықәдыргыла нахыс ақырҭцәа анегативтә ҟазшьа змаз ахҳәаақәа рыҩуа ишалагаз. Аԥсны Қырҭтәыла ауп изҵазкуа, Урыстәыла мпыҵахалаҩцәоуп ҳәа афлешмоб дәықәырҵеит. Ари ас еиԥш иаҳҳәозар, аинформациатә еибашьроуп ҳәа ҳара иҳадаҳкылоит, избан акәзар, даараӡа рҽырцәгьаны рхы аадырԥшит, иара ахәаахәҭра ааглыхратә палата адагьы Аԥсны аҳәынҭқарра иазку еиуеиԥшым акомментариқәа ахьаанрыжьыз азыҳәаны. Ҳҿы аус зуа аспециалистцәа даараӡа ирацәаны аҭак ҟарҵеит, иршеит ари ас еиԥш иҟоу аинформациа, ианырхуан, иаҿагылан, нас ирҭахын иаадырԥшырц ас еиԥш иҟоу аинформациа шиашам, ишҵабыргым. Ажәакала, ацәыргақәҵа аҽалархәра акыр аҵанакуеит ҳаалыҵи ҳҳәынҭқарреи рӡыргаразы. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа рыҽрылархәра имариоу усым. Иаҭахуп имаҷымкәа аиқәшаҳаҭрақәа анапаҵаҩра. Аҳаирбаӷәаза аҳәаахысраҿы акәзар, иаҳго аалыҵ аиагараҟны имаҷымкәа ауадаҩрақәа ҳԥылоит. Аха иагьа ус иҟазаргьы, ҳҳәынҭқарра аӡыргаразы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, лҳәеит Ҭамила Мирцхәлааԥҳа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.